Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e asiste hela entrevista eskluziva husi Ajénsia Tatoli IPN nian. Maluk haree-na'in sira hotu, fila fali ho ha'u Hortensio Sanches. Iha programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba prosesu estabelesimentu Embaixada Timor-Leste nian iha Índia. Atu hatene kle'an kona-ba prosesu sira hotu, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, xefe misaun ba Embaixada Timor-Leste nian iha Índia, Señór Francisco Mokura. Loron di'ak ba ita i benvindu mai iha estúdiu Tatoli. Loron di'ak mós ba telespetadór sira hotu i obrigadu ba ita-boot konvite. Di'ak, señór, mais ou menus oinsá ita-boot nia novidade ba ohin loron, di'ak ka lae, tanba ami hatene katak ita durante ne'e iha Índia foin mak fila mai Timor-Leste, mais oinsá ho kondisaun sira hotu? Hotu-hotu di'ak, ha'u foin to'o domingu lokraik, fila fali mai ita-nia rai doben Timor-Leste, i sente di'ak tebetebes. I kontente bele fila fali mai rai doben Timor-Leste. Sin, di'ak, hanesan ita hatene katak servisu diplomasia, servisu ida ne'ebé ke importante tebes ba ita-nia nasaun, tanba ita kuaze ita tenke iha relasaun di'ak ho nasaun hotu tuir ita-nia konstituisaun ne'ebé ke hatuur ona katak ita iha sai amigu hotu ba nasaun hotu no ita la sai aliadu ba nasaun ida. Atu ita atu halo diskusaun to'o ba iha prosesu estabelesimentu Timor-Leste nia embaixada iha Índia, ami mós hakarak atu lori ita ba hatene lai kona-ba servisu importante saida mak durante ne'e ita halo. Hanesan estabelesimentu ita-boot nia servisu hanesan xefe misaun ba iha estabelesimentu embaixada iha Índia ne'e foun ka ou antes ne'e ita iha ona servisu hanesan mós, hanesan ne'e mós iha nasaun seluk ne'ebé ke durante ita halo servisu? Sin, antes simu konfiansa para ba estabelese ita-nia embaixada iha Índia. Antes ne'e mós iha 2007, ha'u rasik mós ba estabelese ita-nia embaixada iha Manila, Filipina. I depois hotu, fila fali mai, ha'u-nia postu segundu, hanesan mós xefe misaun iha Bangkok, Tailándia, kuaze tinan tolu liu. I depois mós xefe misaun iha ita-nia embaixada no mós misaun permanente iha Genebra, iha Suísa. I depois fila fali husi Suísa mai, foin daudauk iha tinan kotuk, Janeiru tinan kotuk, asume kargu hanesan diretór jerál bilaterál ba asuntu Amérika, Europa i Áfrika. I depois maka iha fulan Agostu, hetan konfiansa husi Sua Exelénsia Ministru doutór Bendito Freitas, hodi fó orientasaun, fó orden, hodi ha'u ba estabelese ita-nia embaixada iha Índia. Sin. Husi servisu esensiál sira ne'ebé ita halo liuliu hanesan xefe misaun, importante husi ne'e, servisu sá importánsia mak durante ita hala'o ita-nia knaar nu'udar xefe misaun iha nasaun hirak ne'ebé ke ita ohin mensiona sobre ita halo ona estabelesimentu ita-nia embaixada iha ne'ebá ne'e? Sin, ha'u hanoin, hanesan daudauk ita hatete katak ita-nia polítika esterna ita-nian mai ho filozofia katak amigu ema hotu, Sin, sin. i la iha aliadu permanente, i no mós zero inimigu, ne'e? Sin, sin. Entaun, ho ida-ne'e, ita com certeza, ita nasaun soberanu, i prioridade ita-nian mak defende ita-nia soberania nasionál, independénsia nasionál. Tanba ne'e ita bá ho polítika esterna ida ne'ebé, polítika esterna ida ne'ebé independente i não aliadu. Com certeza ita mós kontinua atu kontribui ba estabilidade internasionál, tantu globál i tantu rejionál. I nune'e mós ita-nia diplomasia atu oinsá hanoin ona atu buka parseria ne'ebé estratéjiku para bele dezenvolvimentu nasionál ne'e rasik, kontribui ita-nia dezenvolvimentu rasik. Tanba ne'e maka ita desde ita independénsia, ita sempre iha diálogu ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira. Entaun, ho ida-ne'e, ha'u hanoin, ita loke ona embaixada iha fatin barak, liuliu iha Ázia, ita loke iha nasaun 10 iha ASEAN nian, ASEAN kapitál sira, ita loke mós iha Xina, iha mós Japaun, no mós Koreia, i agora ita espande tan. Loke ita-nia embaixada iha Ázia Súl. Ázia Súl, sin. Foin primeira vez ita diversifika tan ita-nia diplomasia. Ho nune'e ita konsege ona, ita bele konsidera kuandu ita iha prosesu adezaun ba ASEAN, signifika rejionais. Entaun, Ázia Súl, hanesan ita-nia viziñu ne'ebé estratéjiku tebetebes. Maibé, antes de tudu, to'o ita toma desizaun estabelese embaixada, ita-nia estabelesimentu relasaun diplomátika ho Índia, desde ita restaura ita-nia independénsia 2002, I 2003 kedas ita estabelese ita-nia relasaun diplomátika ho Índia, i depois ita restaurasaun independénsia. Índia rasik mós hanesan país ida ne'ebé rekoñese ita-nia independénsia. Ho ida-ne'e ita hanoin katak durante ne'e ita bele dehan katak ita selebra ona relasaun diplomátika i bilaterál ho Índia kuaze 23 anos, 23 anos, iha dalan ba tinan 23 anos. Ho nune'e, ho ita-nia lideransa sira-nia kontaktu, ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, atuál Primeiru-Ministru nonu governu rasik mós hasoru Honorable Prime Minister Modi, ne'ebé sira hasoru, hodi hato'o vontade rua, nasaun rua, para bele estabelese ona embaixada. Ne'ebé Índia mós loke nia embaixada ne'e. Ho nune'e ita-nia prezensa iha Índia importante tebetebes. Ita haree em termos dezenvolvimentu, Índia, 10 anos ikus, ne'ebé lidera hosi Primeiru-Ministru Modi, ne'ebé sira iha avansu tebetebes, sira iha avansu iha teknolojia dijitál, ou IT, avansu mós iha farmasêutika, iha setór saúde, ne'ebé modernu tebetebes. I nune'e mós sira iha susesu enerjia renovavel, sira uza nukleár. Ita haree katak populasaun ne'ebé 1.4 bilhões. 1,4 bilhões, i depois mós sira iha 10 anos ikus, sira-nia, agora daudaun sira trajetu, sira-nia trajetu iha tinan ida-ne'e, sira-nia GDP, ekonomikamente GDP sei to'o iha 4.6 trilhões US dollar. Entaun sira quatro maiores, ou quinto maiores ekonomia mundiál. I agora sira iha target ida atu, iha 10 anos mai sira bele to'o ona nivel hanesan terseiru ekonomia mundiál. Mundiál. I ita haree rasik husi fali dadus sira seluk, Índia rasik simu foreign direct investment, kuaze 80 bilhões de dólares. I depois kompara ho ASEAN, ASEAN komu nasaun 10, i simu investimentu 225 bilhões. Entaun ita hanesan merkadu ki'ikoan ida, illa ki'ikoan ida. Entaun ita oinsá para atu bele integra ita-nia an iha iha kontinente Ázia, Ázia Pasífiku ne'e. Liuliu Ázia, liuliu iha Ázia kontinente. Ázia kontinente. Ne'e duni ita loke iha ne'ebá, loke ita-nia embaixada, hodi ita bele lori ita-nia relasaun diplomátika ba nivel ida aas liután. Ne'e mak ha'u sempre hatete, lori ita-nia diplomasia ba the next level, ne'e? The next level. Ne'ebé ita iha inisiativa bilaterál oin. Maibé, atu aprofunda ba prosesu estabelese embaixada. Ha'u-nia konseitu katak la'ós ba ita buka de'it fatin ba aluga, depois sosa fornitura hatama. Maibé ita estabelese iha sentidu katak estabelese relasaun povu ho povu, relasaun nasaun ho nasaun i governu ho governu. Para nune'e para ita-nia relasaun ne'e bele saltu ida, bele fó liu, promove ita-nia interese nasionál, i vice-versa, rai rua bele iha benefísiu mútuu ba relasaun ne'ebé, ita bele relasaun ne'ebé metin ba longu prazu. Ho nune'e ha'u to'o iha ne'ebá. Wainhira atu to'o, ha'u to'o iha outubru tinan kotuk. Tinan kotuk. 19 de outubru to'o iha New Delhi, no, New Delhi, Índia. To'o, ha'u rona kedas informasaun belun ida, kolega ida, indianu, ne'ebé mak hakarak mai investe iha eskola médiku iha Timor-Leste. Entaun konversa ho nia, i kolabora ho sira para sira oinsá atu bele hakarak apoiu, ne'e, tanba ita haree katak ema ida ne'ebé iha prontidaun, i nia hakarak tebes, hanesan ema Índia primeiru ne'ebé mak hakarak halo investimentu ne'ebé boot. Entaun ita mós presiza tebes investimentu, entaun ita tenke fó apoiu. Ne'ebé enkuantu foin to'o ne'ebá ha'u sei iha fulan tolu primeiru. Hanesan ita bele katak ita foin to'o iha fatin ida, ita atu domina terrenu. Ita tenke hela fatin, buka fatin ida hanesan emerjente, ne'e? Emerjente. Para ita hela temporariamente, depois ita mós bele book an daudaun. Ne'ebé ha'u ema ida, ema sempre hatete dehan hit and run. Kuandu to'o, la'ós para halimar, bá la'ós para atu pasiar, bá para servisu. Ne'ebé to'o, rai hela pasta, ho nia, ami vizita ona ba sidade sira seluk, por ezemplu, ba Índia Súl, Chennai, sidade naran Chennai. Chennai. Hodi mobiliza estudante indianu sira ne'ebé maka hakarak mai eskola iha ne'e. I depois mós bá iha, bom, bá mós iha Surat, Gujarat. I depois mós iha New Delhi rasik. New Delhi rasik. Ne'ebé ita konsege ajuda sira, hodi mobiliza 300 estudante ne'ebé maka agora daudaun eskola hela rai-laran, estuda hela iha UCT, no mós UNPAZ. Ah, oke, di'ak. Ne'ebé ida-ne'e maka hanesan be prosesu primeiru ne'ebé mak ita halo. Sin, di'ak, orsida sei ko'alia kle'an kona-ba ida-ne'e, Ita fila fali to'o ba kotuk sobre ita-nia estabelesimentu ba iha ita-nia embaixada iha Índia rasik. Ita hatene katak durante instalasaun fulan neen de'it. Durante ne'ebá ne'e, servisu saida mak xefe misaun halo iha ne'ebá atu hodi bele konklui servisu ne'e durante fulan neen de'it? Ita bele halo mós diferensa entre iha fatin sira seluk ne'ebé ke antes ne'e ita bá halo ona instalasaun ba ita-nia embaixada? Foufoun kuandu ita to'o, ita tenke koordena ho Ministériu Relasaun Esterna. I sira ne'ebá bolu Ministériu Relasaun Esterna, ita ne'e bolu MNEK. Entaun ita tenke hasoru dirijente sira, nivel diretór jerál sira. I di'ak tanba iha momentu ha'u antes arranka bá, ha'u mós asume hela kargu hanesan diretór jerál. Ne'ebé ida-ne'e sinál ida hatudu ba nasaun Índia katak Timor-Leste sériu tebetebes. Nia haruka ninia diretór jerál ida maka mai estabelese embaixada. Entaun ida-ne'e ema simu ita di'ak tebetebes, simu ita ho ospitalidade ne'ebé sira hato'o ba ita, i depois amizade tebetebes, i kooperativa tebetebes. Entaun servisu di'ak ne'e, ho ida-ne'e ha'u enkontru uluk ho sira-nia diretór jerál protokolu nian. I depois mós hasoru sira señór ida mós nia kargu iha Ministériu Relasaun Esterna hanesan joint secretary, joint secretary ne'e hanesan nivel vise-ministru dos negósius estranjeirus. Entaun hasoru sira-ne'e hodi husu sira-nia apoiu. I, enfin, sira apoiu tebetebes, fasilita tebetebes lais, i depois ha'u mós hanoin sira hodi nune'e sira mós fó ona protokolu guidelines. Prosedimentu saida mak ita tenke preenxe uluk em termos administrasaun, depois hodi ita hahú atu oinsá prosesu estabelesimentu. Saida mak ita halo durante fulan hosi outubru to'o dezembru antes Natál, ha'u kuaze fó volta New Delhi laran tomak, liuliu zona diplomátika sira. Hodi haree propriedade sira ne'ebé mak ita bele aluga. Tanba ita iha faze ida aluga de'it, ita bá halo rendas, ne'e? Arrendamentu. Rendas, arrendamentu ema nia apartamentu hodi ita estabelese. Entaun, ha'u fó volta kuaze 70 unidade propriedade. Tanba ita tenke haree, ita bá ho kritéria, ne'e? Primeiru kritéria, fatin tenke estratéjiku. Estratéjiku. Para asesivel. Tanba rai foun ema la koñese, entaun tenke tau fatin ida ne'ebé vizivel. Ema bá mai, ema bele fasil haree bandeira Timor, ema fasil haree ita-nia office, oh, Timor-Leste mak ne'e. I segundu, fatin ne'ebé kualidade, nia standar. I depois ladún karun liu, tanba ita foin hahú, ita evita atu gasta barak liu, tanba ita tenke sukat mai ho retornu. Retornu. Entaun ita buka folin ida ne'ebé razoavel. Folin razoavel, depois ita bele haree katak preenxe duni rekizitu seluk mós hanesan ita konsidera mós seguransa. Tanba embaixada ne'e hanesan ita-nia soberania, ita-nia territóriu, ne'e? Soberania nasionál, iha imunidade. Tanba harii embaixada ne'e hanesan harii Casa de Timor. Casa de Timor. Uma Timor, ne'ebé 1,3 milhões populasaun Timor ne'e, ninia uma mak ne'e. Ne'ebé ita konsege hetan fatin di'ak ida, hodi ko'alia ho uma-na'in, ho ajénsia sira, hodi ita bele hetan fatin ne'ebé kualidade duni. I depois ita mós envolve halo aprosimasaun kulturál. Enkuantu ita hetan fatin ida, ita kan atu halo servisu di'ak, ita labele haluha ho mós Nai Maromak, ne'e? Nai Maromak nia prezensa, ne'e? Saida mak ita halo sempre ho grasa Maromak nian. Entaun, ha'u halo mós relasaun ho katólika parókia sira ne'ebé besik-besik ba embaixada. Entaun, konsege koñese amu indianu sira, padre indianu sira. Hodi husu mós sira mai fó bensaun ita-nia embaixada, antes ita dada ita-nia bandeira iha, primeira vez ita dada ita-nia bandeira iha Ázia Súl, iha kapitál Índia, iha nasaun Índia. I depois estabelese hotu tiha, ho padre bensa tiha, depois amigu sira ne'ebé ha'u hasoru, ha'u hasoru ema barak antes, ne'e? Entaun, hasoru mós, com certeza hasoru membru governu sira balu. Ha'u hasoru mós deputadu Índia sira balu. Parlamentu sira, hasoru halo kontaktu, tanba ita tenke halo relasaun entre parlamentu, parlamentu, i depois mós hasoru poténsia investór sira, investór sira ne'ebé mak ita haree katak ita bele atrai sira, i informa uluk ba sira kona-ba ita-nia rain, para sira bele haree Timor-Leste hanesan oportunidade ba destinasaun ba sira-nia investimentu. I nune'e mós hasoru celebrity sira. Ema sira ne'ebé maka halo sira-nia karreira iha, ita bolu dehan, entertainment industry. Entertainment. Ne'e hanesan Bollywood. I nune'e mós tanba iha Timor ema barak koñese Bollywood, ne'e? Bollywood. Koñese tanba liuhusi filme indianu sira-ne'e. Entaun, ha'u konsege hasoru mós ho young actress sira, actress jerasaun foun sira. Ne'ebé hasoru sira hotu, hodi halo kontaktu. I tanba sá hasoru sira, tanba durante prezidente Índia nian vizita Estadu mai Timor iha tinan kotuk, fulan Agostu. Mós ita asina akordu importante balu, akordu kona-ba interkámbiu kulturál, exchange culture. Entaun iha ne'ebá mós iha komponente, elementu hira kedas mak iha estipulada iha akordu refere. Hanesan mós múzika, dansa, i mós teatru, i depois mós muzeu, i depois mós kona-ba arkeolójiku. Tanba ita-nia relasaun ho Índia ne'e antes tiha ona, ita relasaun kuaze ita bele dehan durante períodu koloniál. Tanba liuliu, espesiál liuliu ligasaun ho Goa. Tanba Goa uluk mós iha portugés nia okos. I uluk mós iha tempu antigu. Ita-nia be, em termos, uluk iha tempu antigu, Goa ne'e mak sai hanesan kapitál ita-nia hotu. Ukun ne'e husi Goa mak mai to'o Timor. Mai Timor. Mai to'o Timor, to'o Malaka, mai to'o Timor ne'e. Ne'e duni, ida-ne'e ita iha relasaun kulturál antes kedas. Entaun ida-ne'e hanesan baze ne'e. Baze entre nasaun rua. Bele loke dalan para oinsá bele hametin tiha relasaun ne'ebé ita iha. Ne'e hasoru ema sira-ne'e hotu. I ikus hasoru média Índia sira. Ne'e mak ha'u-nia tempu loron ikus ona. Hela loron rua atu fila, depois kolega média Índia sira, sira mós hakarak mai, ne'ebé ha'u dehan oke, ita-boot sira mai para ita bele anúnsiu publikamente ba Índia, no mós ba mundu. Katak Timor-Leste prezensa ona ninia, loke ona nia embaixada, i hahú ona halo funsaun servisu diplomátiku para hametin relasaun bilaterál entre rai rua nian, i no mós ita-nia prezensa ofisialmente iha Ázia Súl, iha Índia. Ne'ebé Índia sira-nia TV boboot sira mai. Ho ida-ne'e maka, iha, depois de entrevista ne'e, kuaze loron rua ita iha front page. Top story. Top story iha sira-nia televizaun sira-ne'e hotu. I mós iha média eletrónika ou média cetak sira-ne'e. Hanesan jornál sira-ne'e ita iha front page. Depois ha'u mós aproveita ne'e para oinsá atu bele promove Timor. Promove Timor, i no mós ita fó ita-nia rekoñesimentu ba avansu ne'ebé mak 10 anos ikus Índia halo, tanba Índia ninia susesu, susesu mós ba mundu. Tanba agora Índia populasaun aas liu, númeru 1 iha mundu. Liu tiha ona Índia, liu tiha ona Xina. I depois sira-nia ekonomia mós maka'as tebetebes. Ho ida-ne'e ha'u hanoin ita hateke ba oin, para rai rua hanesan mak bele kontinua hametin relasaun bilaterál ne'ebé maka. I sasán sira ne'ebé mak ita diskute hela seidauk konkretiza loloos, ita kontinua halo ba oin. Di'ak, ita hatene katak hanesan ohin señór mensiona sobre ita estabelesimentu ita-nia embaixada iha ne'ebá, fulan neen ita haree tempu ne'ebé ke badak tebes. Ita bele susesu estabelese ita-nia embaixada iha ne'ebá hein de'it desizaun husi ita-nia Sua Exelénsia Prezidente Repúblika atu nomeia ema ruma atu bá sai embaixadór iha ne'ebá. Durante ita iha ne'ebá, ita halo kontaktu mós ho, hanesan ohin ita mensiona, ho membru governu balu, ho Parlamentu Nasionál husi Índia nian rasik, oinsá sira-nia pozisaun ba Timor-Leste liuliu iha relasaun bilaterál atu hametin amizade entre nasaun rua hodi bele liuliu Timor-Leste bele alkansa nia dezenvolvimentu, hetan tulun ruma husi Índia atu mai halo dezenvolvimentu, atu mai investe iha ita-nia nasaun de'it. Sin, dala ruma ema balu hanoin dehan katak ita-nia populasaun ki'ik, ita illa metade ka half island. Maibé haree ita-nia lokalizasaun jeográfika ne'e importante tebetebes. Tanba ita iha kedas lokaliza kedas entre fronteira marítima, entre Ázia i Pasífiku. I ita bele hateten katak Índia rasik ho nia parseiru sira, sira bolu Indo-Pasífiku. Ne'e sira hakarak kontrola tasi be Índia Pasífiku nian ne'e. Entaun ho ida-ne'e ita haree mós iha sorin seluk, ita-nia belun sira seluk mós kontrola iha sira tasi be Índia, asa tasi Xina Súl. Entaun ho tensaun sira-ne'e, ha'u hanoin ita país ne'ebé mak hanesan daudaun ita hatete, ita amigu ho ema hotu, friend for all. Ne'ebé ida-ne'e sira haree ita katak sira, ita mós importante tebetebes para bele oinsá hola parte iha komunidade ASEAN nian, Ázia. I depois komunidade internasionál para kontinua mantein estabilidade iha Ázia Pasífiku. Keta haluha katak ho Índia nia emerjente, ho Xina nia emerjente, ho mós ASEAN nia emerjente iha ekonómiku mundiál, hanesan sai mós major player. Ida-ne'e hatudu katak ema dehan katak century, ou sékulu sira tuirmai ne'e sékulu Ázia nian. Baibain ne'e ita rona iha tinan hira nia laran, ema dehan ASEAN Century. Entaun, ho ida-ne'e fó benefísiu ba ita, i nasaun la haree ba ki'ik ka boot, nasaun hotu-hotu iha nia papél, oinsá mak bele dudu dezenvolvimentu Ázia nian rasik, mundiál rasik. Ita haree mós hanesan mós Nasoins Unidas, ho nia tarjetu be, ajenda globál, ne'ebé ajenda globál ne'ebé maka iha hela, desde troka MDG. Ho nune'e, Timor-Leste mezmu rai ki'ikoan. Ha'u bele karik kompara entre Timor-Leste ho Singapura. Singapura rai ki'ikoan oin ida. I Timor boot liu nia dala lima ida ka, dala tolu to'o dala lima ida. Nia bele sai be logistic hub. Nia bele sai mós financial hub. Hanusá mak Timor-Leste labele? Ida-ne'e ita bele, ita hanesan timoroan, ita hanesan timoroan, ita vizaun ida hateke longu prazu, ita haree oportunidade sira-ne'e ita bele aproveita. Tanba ne'e mak ita ho ona ita loke ita-nia embaixada iha Índia. Hatudu katak ita diversifika ita-nia diplomasia, hosi ita ezekuta ita-nia polítika esterna ne'ebé ita define tiha ona. Saida mak ita diversifika? Ita diversifika iha diplomasia, ema bolu iha inglés karik sira trade diplomacy, diplomacy economy, i depois mós diplomasia kulturál, ita para hametin povu nia relasaun. Hodi nune'e ita hanoin ita ho sira la'o hamutuk, ita la'ós mesak, ita bele la'o hamutuk ho sira. Agora, saida maka ita, depois ita harii ita-nia embaixada sira, inklui agora ita harii ita-nia Índia. Dala barak ita ko'alia katak ita oinsá mak atu atrai investimentu estranjeiru ou foreign direct investment. Com certeza ita tenke halo uluk ita-nia trabalho de casa, não? Kostume dehan katak trabalho de casa, com certeza ita iha defisiénsia iha infraestrutura, ita tenke moderniza ita-nia infraestrutura. Se bele karik ita nahe alkatraun iha Timor laran tomak. Ha'u labele hatete dehan katak bainhira mak bele nahe hotu alkatraun Timor laran tomak. Ne'e prosesu ida. Maibé agora daudaun ita-nia nonu governu komesa hahú daudaun ona. Ita haree komesa investe ona 50 milhões iha Lautém, komesa mós hadi'a ona iha Ermera, komesa mós hadi'a ona iha fatin seluk-seluk. Ida-ne'e hatudu sinál di'ak. Ita iha tren ida di'ak, ita la'o nafatin beibeik ba oin, i ita-nia diplomasia mós hahú avansa nafatin. Maibé buat sira-ne'e hotu lori tempu, ne'e? Ita la'ós halo milagre, ne'e? Ne'e duni agora ita foin mak fulan 6 iha Índia, iha ita estabelese ita-nia embaixada, saida mak ita halo uluk. Ita hakarak para povu Índia bele koñese uluk ita. Tanba ita hatene ona Índia nia poténsia, hanesan ohin ha'u hatete. Índia iha 10 anos nia laran, sira iha kuaze besik 50, hosi 1,4 bilhões, sira besik 500 milhões ne'ebé klase média. Ema ne'ebé osan iha, ita bele haree rasik oinsá Índia sira barak mai iha nasaun viziñu sira, Bali. Oinsá sira mai pasa férias iha Austrália, pasa férias iha Nova Zelándia. Entaun, ita mós iha nesesidade iha futuru, ita bele loke hadi'a buat ida konektividade ne'e. Grasas a Deus, ohin ita mós ha'u kontente i orgullu ba ita-nia emprezáriu nasionál sira ne'ebé mós hahú halo esforsu, hahú hamriik an, hanesan, por ezemplu, hanesan señór Lourenço, ne'ebé mai ho ninia empreza Aero Dili, komesa loke ona ba Xina. Ha'u ne'e espera, ne'e hanesan ha'u tuda hanoin de'it. Merkadu maka nasaun boot rua ne'e. Ne'e merkadu la'ós ASEAN de'it, mas merkadu seluk maka Xina, i merkadu seluk maka Índia ne'e rasik. Índia, sin. Entaun ita hadi'a ita-nia konektividade para ita bele manán buat ruma mai husi Índia, manán em termos de investimento, manán em termos de promove ita-nia turizmu. Ne'ebé sasán barak ne'ebé mak ita hanoin. Hakarak karik ita kompara ho entre rai ki'ik sira. Por ezemplu, iha Timor-Leste, ita kompara karik ho Maldives, ne'ebé besik ba Índia. Índia, sin. Ita kompara mós ida be viziñu besik ita hanesan Fiji, por ezemplu. Sira rasik ho polítika ne'ebé klaru, vizaun ne'ebé klaru, sira bele dada investimentu sira ba investe iha setór turizmu. Ita bele dehan katak entre Fiji rasik sira hetan investimentu FDI entre 200 to'o 500 milhões de dólares. I depois mós Maldives rasik, Maladewa ou Maldives. Ne'ebé mós hetan entre 200 milhões to'o 500 milhões de dólares. Entaun ita tenke halo esforsu. Ha'u haree dadus iha internasionál, ita foin mak hetan menos de 500, menos de 50 milhões de dólares. Ita-nia FDI, investimentu ne'ebé tama mai. Entaun ita presiza advertising, presiza marketing maka'as, ne'ebé ida-ne'e mós média Tatoli ninia devér mós para bele ita, agora ho live streaming ne'e, mezmu ita ko'alia ho ita-nia lian nasionál Tetun, maibé em termos de em termos de mídia, komu mídia live streaming, Sin, sin. Ita ko'alia daudaun ne'e, ita-nia belun Índia sira mós akompaña. Akompaña, sin. Sira iha Índia ne'ebá, mezmu la komprende tetun, maibé sira akompaña hosi imajen ne'ebé mak ita aprezenta. Ita aprezenta, sin. Ne'ebé durante fulan ne'e ne'e, ha'u tempu ida limitadu, maibé ha'u halo esforsu para promove Timor-Leste. Tanba uluk ha'u esperiénsia tiha ona, kuandu ha'u posting iha Tailándia, ema ladún koñese Timor-Leste. Tanba ne'e mak ha'u kolabora ho mídia sira iha Tailándia nian. Ha'u bá entrevista iha televizaun sira-ne'e. Sin, sin. I ha'u bá mós universidade sira. I la'o to'o ne'e, mobiliza kuaze 50 mídia, jornalista hosi Tailándia, mai durante períodu 2014 e 2015, durante ha'u-nia tempu iha ne'ebá. Loloos ne'e, se ha'u sei kontinua iha ne'ebá, ha'u sei hanoin mós atu mobiliza mós kolega mídia sira hosi Índia para mai cover. Para sira mai cover, mai halo reportajen ruma kona-ba ita-nia poténsia sira. Sin, sin. I depois para bá sira halo relata ho língua Índia nian, Hindi. Sin, sin. Hodi nune'e para ema bele komprende liután. I depois ha'u mós hanoin iha tempu ne'ebá atu mós mobiliza, ohin loron ne'e iha joven sira ne'e. Joven sira ne'ebé mak halimar YouTube, Instagram, i depois sira iha follower barak ne'e. Ita haree sira ne'ebé follower mais de 50 milhões. Sin. Ida-ne'e ita konsidera katak nia influensiadór. Entaun ita konvida nia mai Timor. Nia mai pasiar, ita selu buat hotu, haruka nia mai pasa férias iha Timor, por ezemplu, vizita Cristo Rei, Cristo Rei mundiál ona, koñese ona. Mundiál, sin. Fatin seluk ne'ebé ita presiza, por ezemplu, ita-nia Parke Nasionál Nino Konis Santana, Sin. I depois mós ita-nia Maubara, Sin. Munisípiu Likisá, i depois mós poténsia área fronteira, Fronteira. Hanesan Balibo Five, i depois mós ita-nia Costa Sul, Sin. Hanesan ita-nia rai sira, por ezemplu, hanesan Ramelau rasik, mós ema koñese ona, maibé Kablake ema seidauk koñese. Sin. I poténsia sira seluk ne'ebé iha Covalima, no mós iha Oekusi rasik. Oekusi rasik. Loloos Oekusi hanesan zona ekonomia espesiál ne'e promove barak liután. Sin. Hanesan RAEOA para ita bele dada investimentu, Investimentu. Investimentu tama, hodi ita bele dezenvolve ita-nia ekonomia. Investimentu iha área turizmu, Sin. Investimentu mós iha área ema bolu logistic hub. Logistic hub ne'e saida? Portu. Iha ohin loron ne'e, iha kompañia big corporation sira ne'ebé iha rejiaun sira-ne'e, iha ita-nia rejiaun, iha ita-nia viziñu sira-ne'e. Sira, por ezemplu, kompañia ida iha Índia. Sin. Maibé nia halo business logistic iha Timor. Hanesan iha Ponte Cais, depois iha mós warehouse. Sin. Nia produtu sira ne'ebé atu haruka ba merkadu Austrália ho Nova Zelándia. Nia bele mai rai hela sasán ne'e. I depois ohin loron ne'e ema halo e-commerce, trading e-commerce. Trading e-commerce. Depois liuhusi call center. Sin. Ema pesan ne'e kan halo, ema, Call center. Ema husu kala, liuhusi call center, ema, depois kuandu nia hakarak sosa produtu ida, liuhusi call center, nia telefone ba, pelanggan telefone ba sira. Entaun nia produtu la'ós mobiliza fali husi New Delhi ka, Chiang Mai ka, ou Goa ka, mak bá to'o iha Austrália. Maibé nia iha hela branch ida iha Timor. Sin. Logistic nia warehouse ne'e. Sin. Nia customer iha Austrália husu, entaun manda de'it husi Timor mak bá de'it. Ida-ne'e kuandu estabelese Timor, bele kria mós empregu. Kria empregu. Tanba ohin loron ita iha presaun dezempregu aas. Sin. Joven sira hakarak servisu. Buat sira-ne'e ita hanoin, Timor-Leste iha traballu da casa barak. Ne'ebé fila fali, Índia importante tebetebes ba ita. Hodi ita espanda tan ita-nia, Sin. Ita-nia prezensa iha Ázia Súl. Durante ne'e ita iha de'it Sudeste Aziátiku, iha mós Ázia Leste, hanesan Xina, Japaun, Koreia, i agora ho tan ita-nia prezensa Ázia Súl, ne'e kompleta liután, mezmu ita nasaun ne'ebé ita bele dehan katak 1.3 milhões, Sin. I nasaun illa padasuk ida, maibé ita-nia diplomasia ativa tebetebes. Ne'ebé kolega korpus diplomátiku sira iha Índia, sira husu dehan Timor loke ona embaixada hira. Ne'e agora ita loke ona embaixada ho ita-nia konsuladu sira, Sin. Totál hamutuk ho Índia ne'e 36 misaun iha liur. Misaun perifériku iha liur. Sin. Di'ak, interesante tebes, ita hatene katak daudaun ne'e Timor-Leste mós iha prosesu ida ne'ebé ke preparasaun másimu atu adere ba iha ASEAN rasik. Durante ita fulan neen ita iha Índia, ita halo lobby diplomasi iha ne'ebá, atu bele oinsá lori Índia bele hatene di'ak liu kona-ba Timor-Leste. Tuir ita-nia haree, investimentu ida ne'ebé mak importante tebes atu bele ita lori mai Timor-Leste atu nune'e bele halo investimentu, atu nune'e bele asa sai mós hanesan kritéria ida mós ba ita atu bele ajuda ita-nia adezaun Timor-Leste nian ba iha ASEAN rasik. Sin, Baibain ita kuandu ko'alia ho ema, ema sei hanoin dehan katak, saida mak imi iha, para ita bele troka, ne'e? Sin, sin. Entaun ha'u koloka uluk konversa ho kolega indianu sira, investór sira, dehan ha'u, ami iha gás, gás ho mina. Oh, mina ho gás. Mina ho gás. Petroleum gás. Por ezemplu, ha'u ko'alia ona Greater Angami rai. Ami Greater Angami rai 50 bilhões de dólares. I agora ami negosia hela Austrália, i planta LNG sei mai Timor-Leste. Se imi tertarik, bele kontaktu ami, i depois ha'u fasilita ita-boot sira, bele hasoru Ministru Rekursus Naturais. Sin. Ho autoridade petróleu sira para bele negosia, oinsá ita-boot sira bele partisipa. Entaun ita ko'alia uluk sasán ne'ebé mak ita iha. I depois sasán ne'ebé mak ita agora ita iha, maibé ita presiza kondisoens, ne'e mak ita harii infraestrutura sira, ne'e? Sin, sin, sin. Ita harii infraestrutura sira, ita iha ona aeroportu, ita aeroportu sira, aeroportu tolu ona, iha dalan para atu moderniza ita-nia aeroportu Prezidente Nicolau Lobato. Sin. Ita iha ona portu ne'ebé di'ak hanesan Tibar. Maibé iha sei presiza tan portu seluk-seluk tan, hanesan ohin ha'u dehan be, sai logistic hub ne'e, ita labele iha Tibar de'it. Ita iha tan buat seluk-seluk tan, bele iha rua ka tolu tan. Maibé ne'e longu prazu, la'ós ko'alia agora para responsabilidade nonu governu nian atu halo, ne'e. Tanba ita mós iha limitasaun, ita iha osan ne'ebé ladún barak, husi banyu undang. Sin, sin. Iha, maibé ha'u fiar katak ita iha infraestrutura, fundu infraestrutura ne'ebé iha tiha ona, uluk kedas koloka besik 6 bilhões, i depois mós fundu, la'ós de'it infraestrutura de'it. Ita tenke mós investe maka'as iha kapitál umanu, ne'e? Sin. Ita fundu kapitál umanu para ita-nia joven sira tenke skill elevada, skill, pelo menos hahú, bele skill ne'ebé tuir nesesidade merkadu mundiál nian, tuir indústria ne'ebé mak ita presiza, ne'e? Sin, sin. Ne'e duni, saida maka halo, ha'u hanoin, ita prepara uma laran, Sin, sin. Ho ita-nia infraestrutura ne'ebé ita tenke hadi'a, ne'e, tanba ne'e mak ha'u, iha momentu ida ha'u bá partisipa reuniaun ida ne'ebé grupu boot, grupu emprezáriu boot, iha Índia sira halo iha sidade naran Pune. Sin. Sira-nia grupu ne'e naran corporate governance. Sira iha kuaze millaun, ne'e? Kuaze. Sin. Grupu ne'e grupu boot, sira-nia aset kuaze besik to'o 2 bilhões, sira-nia grupu ne'e. Entaun ha'u bá, ha'u buka uluk mak sira, enkuantu ha'u bá partisipa eventu ne'e, sira konvida ha'u mós hanesan panel, hanesan guest speaker hotu. Entaun bá join sira seluk para hanesan mós sai hanesan panelista, hodi diskute ho sira. I ha'u aproxima uluk ho investór sira, ha'u dehan katak, ita-boot sira la bá halo hotel five star ka, ami presiza hotel, ne'e? Ami presiza investimentu iha ospitalidade hanesan halo hotel. Imi bele hahú uluk ho hotel sira hanesan bolu dehan hotel, budget hotel, ou boutique hotel. Tanba iha Dili rasik ami-nia hotel room ne'e menus husi 3000 rooms. Sin. Entaun ita-boot sira bá bele investe setór ne'e, oportunidade tebetebes, ita-boot sira bele bá partisipa, ne'e? Ne'ebé ha'u hasoru sira barak. Sin, sin. I ha'u rekomenda sira para atu bele halo business trip uluk mai. Sin. Mai haree tiha lai, laran monu, entaun foin ko'alia ajénsia relevante sira para oinsá ita-boot sira bele hetan lisensa investimentu i depois bele hetan mós títulu, ou hetan mós, bele aluga, renda rai sira, propriedade sira, hodi estabelese ita-boot sira-nia business. Ne'ebé ita foin maka hahú, ne'e, ita bá foin fulan neen, ita labele halo buat hotu. Seidauk. Maibé ita, pelumenus ita bele introdús Timor-Leste ho di'ak. Sin, sin. Durante ha'u-nia prezensa iha Índia, hodi halo, hanesan dehan katak faze ida para ita estabelese uluk networking, ne'e? Networking. Konsege hasoru duni business komunidade sira hanesan ha'u hatete ne'e, hasoru mós joven sira, ha'u, iha tempu iha ne'ebá, ha'u, iha momentu iha ne'ebá, iha fulan Fevereiru, sira selebra loron nasionál juventude Índia nian, Sin, sin. Indian Youth National Day. Entaun sira mós fó konvite ha'u hanesan guest speaker ida. Sin. Ne'ebé ha'u bá hanesan tamu kehormatan ida, bá halo palestra. Sin. Talvez tanba sira mós be, karik ohin loron ne'e dijitál ita labele subar ita-nia an kala. Sin, sin. Ema bá ita-nia Facebook, ema bá ita-nia YouTube account, Sin, sin. ema bá Google de'it, ema hatene sé mak Francisco Mokura. Sin. Entaun ema haree husi ita-nia, ha'u-nia, para talvez ha'u-nia vida joven nian, ativista ba luta ba Timor nia ukun rasik an. Sin, sin. Sira haree joven ida husi estrada, ohin loron mai nia reprezenta nia rain, mai estabelese embaixada. I sira orgullu hasoru ema sira ne'ebé maka luta na'in. Sin. I buat ida ne'ebé mak ha'u haree, kolega komunidade Índia sira, sira fó valór tebetebes ba ema ne'ebé luta na'in. Sin. Ne'e sira respeitu tebetebes tanba ema ne'e risku nia moris, sin, ba ema seluk. Ba ema seluk. Ba nia rain i ba nia povu. Ne'e ema respeitu tebetebes. Ne'ebé ha'u to'o iha ne'ebá, sin, ha'u goza priviléjiu ida-ne'e. Ne'ebé sira respeitu tebetebes, entaun, sira konvida ha'u ba halo palestra ida iha National Youth of India. Youth, sira-nia loron be Juventude Nasionál. Entaun, ba halo palestra iha ne'ebá. I nune'e mós, ha'u halo kedas relasaun ho líder juventude sira Índia nian, ha'u dehan iha futuru ita bele halo exchange, youth exchange, joven, para interkámbiu entre juventude sira, interkámbiu mós entre estudante sira. I ohin loron, komunidade Índia ho prezensa 300 estudante ne'ebé iha, ne'e mós aumenta ona kresimentu komunidade Índia nian ne'e. Agora ita-nian iha ne'ebá mak ha'u hanoin, foin iha estudante bolseiru 12, mas ami seidauk iha dadus sira eskola iha ne'ebé, ne'ebé. Komu ita preokupa ho estabelese embaixada, estabelese mós kontaktu ho parseiru sira, governu ho mós stakeholder sira hotu-hotu. I hasoru mós, ita halo kultura, diplomasia kulturál. Ha'u hasoru mós ema lideransa sira iha relijiaun Hindu nian, ha'u hasoru sira para ita bele halo relasaun kulturál. Porque iha Índia maioria Hindu, ne'e? Nasaun ne'ebé diversidade tebetebes. Maibé maioria Hindu, ne'ebé ita halo kontaktu sira, ne'e? I buat ne'ebé mak konversa sira katak Timor la'ós foin mak koñese Índia. I tempu períodu ke ami koñese Índia, i tempu Indonézia mak koñese Índia, ne'e? Koñese Índia liuhusi filme sira hanesan. Ita iha Timor ita pernah nonton, ita haree filme sira hanesan Mahabharata, ne'e? Mahabharata, Ramayana. Buat sira ne'ebé Índia, ita haree katak Índia ne'e ho nasaun boot, i nia influénsia tebetebes iha mundu. Ne'ebé, fulan ne'e ita tenta halo másimu, hanesan karik hanesan fundasaun. Fundasaun. Jadi, ba harii embaixada, la'ós ninia office de'it, building de'it, dada de'it bandeira. Maibé ita mós komesa ona reforsa fundasaun. Fundasaun ba, fundasaun ita-nian, ou harii ita-nia abut iha New Delhi, iha Índia. Ne'ebé ha'u vizita ba fatin barak, la'ós iha de'it kapitál New Delhi, ha'u ba Chennai, ha'u ba Surat, ha'u mós fó volta uitoan sidade sira besik-besik Nova Delhi, por ezemplu, ha'u ba Accra, ha'u vizita ba Jaipur. Ne'e, buat sira-ne'e hotu, depois to'o nivel ida komunál nian. To'o kolega Índia sira konvida ha'u ba haree, tanba ha'u dehan ba sira hanesan ne'e. Uluk ne'e ha'u haree be, haree filme ne'e, imi-nia be festa liu, festa boot liu mak kazamentu ne'e. Tanba ha'u hakarak haree rasik. Ne'e sira fó konvida, ha'u ba hakarak atende, ba partisipa be kazamentu Índia ne'e, kuaze dala tolu. I haree, i pá, festa boot. Ema nian ne'ebá festa ne'e, semana tomak ida, ema kuaze 1000 até 2000 mai partisipa. Ida-ne'e ita haree katak, haree rasik ho matan, durante ne'e ha'u haree ho filme de'it, através filme, mas ne'e ha'u haree diretamente oinsá sira-nia kazamentu, serimónia kazamentu sira. Kulturál, ne'e? Kulturál. Ita kuandu ba rai ida, ita hakarak koñese di'ak ema, koñese di'ak rai ne'e, povu ne'e, ita tenke koñese sira-nia kostume, uzu kostume sira, kultura sira, tanba kultura ne'e mak sai hanesan ponte. Ponte para ita bele koñese di'ak sira. Aban-bainrua sira mós loke sira-nia embaixada ne'e, sira mós sei koñese liu fali ita na'in koñese ita-nia kultura. Di'ak, hanesan ohin, iha primeiru kedas, ita mensiona, ita estabelesimentu ita-nia embaixada iha ne'ebá hanesan mós povu Timor-Leste tomak nia uma mak iha ne'ebá. Ho orsamentu ne'ebé ke ita gasta ba estabelese ita-nia embaixada iha ne'ebá, ita bele esplika mais ou menus oinsá nia vantajen fila fali mai povu Timor-Leste rasik, liuliu ita estabelese ita-nia embaixada iha ne'ebá. Sin, baibain ema ko'alia katak ami kuandu Ministériu Negósiu Estranjeiru kuandu ba husu orsamentu iha Parlamentu Nasionál, antes ne'e ba diskute uluk iha KROT, nivel konsultasaun governu nian. I depois ikusliu ita hetan aprovasaun husi Parlamentu Nasionál, ne'e? Ita sempre ba aprezenta iha Komisaun B, iha kuandu kontaktu Ministériu Negósiu Estranjeiru nian ba ho Parlamentu através Komisaun B. Ne'e sempre, deputadu sira sempre koloka nia retornu, retornu, ne'e. Ha'u hakarak hatete, foin daudauk ba Índia ne'e, ita lori, ha'u ema ida servisu transparente, la subar buat ida. Lori 184 mil de'it. Maibé ida atu estabelese ne'e, ita lori de'it osan 150 mil tal. Tanba ne'e mak ita, iha osan renda nian iha 100 mil, i tenta buka buat ne'ebé, tanba iha ne'ebá mós, ita la'ós, ita buka hanesan mak presu ida ne'ebé razoavel, meadu, para osan seluk ita bele uza fali ba forniture, ne'e? Servisu seluk. Para oinsá ita halo kompleta kedas, ne'e? Halo kompleta. I agora ko'alia kona-ba retornu ho 300 estudante ne'ebé agora iha. Sira na'in hira ne'e, sira hela 54 meses. Sira-ne'e ita bele konsidera katak long term tourist. Long term tourist. Sira tanba sira hela durasaun 54 meses. Tinan 5 sira. Ema balu, turista balu, nia mai menus semana ida. Sin. Ou balu mai menus loron tolu, ne'e lae. Mas ida-ne'e nia hela ne'e 54 meses, 300 pessoas. Ema ida gasta 1500 fulan ida, kalikan de'it. Ha'u hanoin nia retornu be gasta iha Índia be ha'u lori ba gasta ne'e, sin, fila tiha ona, fila tiha ona. Ita-boot sira halo kalkulasi rasik. Fulan ida 1500. Sin. Ne'e, fulan ida. Sin. Vezes 300 e vezes 54 meses. Ida mak fila tiha ona. Sin. Ne'e foin item ida. Se agora ita sei servisu agresivu tan, lori investimentu ne'ebé di'ak mai halo otél, mai investe iha otél, investe iha fábrika, buat sira-ne'e tan, ita bele manán barak liután. Ne'ebé, ita halo diplomasia para manán. Sin, sin. La'ós ita halo para ita tekor. Tekor, sin. Bahasa dehan tekor. Sin. Ita bá halo para ita mak bolsu mamuk fali. Sin. Ita halo diplomasia para ita manán, manán hela de'it. Ne'ebé, ba ha'u pesoalmente servisu ba Timor ne'e, sin, osan segundu. Mai ha'u osan segundu. Sin. I paixaun ba Timor númeru 1. Ne'ebé ha'u sempre dehan iha ha'u-nia prinsípiu. Sin, sin. Desde uluk rezisténsia kedas. Sin, sin. Timor iha ha'u-nia fuan i númeru 1. La iha ema ida maka atu empata ha'u atu serví Timor. Sin. Ne'e ha'u ko'alia abertu. Sin. Ne'e Francisco Mokura, sobrevivente masakre Santa Cruz mak ko'alia. Sin. Ne'e duni ita servisu ita-nia rai ne'e labele halimar. Ema dehan, ó labele bá halimar, halimar fali. No halimar destinu povu nian. Sin, sin. Ne'e duni, fulan ne'e ne'e halo másimu. Halo másimu estabelese, hanesan daudaun hatete, estabelese embaixada. Sin. I mós estabelese fundasaun relasaun rai rua nian. Sin. I sasán seluk ne'ebé ita diskute, com certeza, iha sensibilidade entre nasaun rua, sin, sin, hotu-hotu tenke liuhusi negosiasaun bilaterál, sin, mekanizmu bilaterál, tau iha meza leten ita negosia. Sin. I agora daudaun, ho embaixada loke ona, sin, Índia mós iha prosesu estabelese sira-nia embaixada iha ne'e. Sin. Agora, sira-nian seidauk estabelese didi'ak ne'e, ita estabelese uluk tiha ona. Uluk tiha ona, sin. Ne'e mak kolega balu dehan, pa sira-nian ne'e sei buka hela fatin ne'e. Sin. Sei buka hela fatin, mas ne'e tanba kondisoens ita-nian. Kondisoens, sin. Ita to'o ne'ebá, ita estabelese uluk, menus husi 6 meses, ita, sin, halo hotu ona, buat hotu, sin, kompletu hotu ona, bandeira dada ona, office loos ona, ko'alia ba média dehan Timor nia embaixada iha ona, address maka ne'e, i relata mós ba sira-nia protokolu Ministériu de Relasaun Esterna, ita prezensa ona, depois ha'u ko'alia ho ha'u-nia kolega sira iha, sin, kolega sira iha diplomata Índia sira, dehan ha'u-nia tugas hotu ona, sin, i loron rua tan ha'u fila fali ba Timor, depois ita sei haree malu iha tempu seluk, tempu seluk, sin, ho pozisaun seluk. Sin. Ne'ebé ha'u dehan de'it hanesan ne'e. Sin. Sira mós hamnasa i, sin, konsege aprende Índia nia lian uitoan-uitoan. Sin. Fulan ne'e ne'e hanesan komprende. Komprende, sin. Sira ko'alia ha'u dala ruma tradús ba sira. Sin. Sira forak ita-boot aprende lalais. La ko'alia mak presiza tempu, maibé ha'u komprende saida mak ita-boot sira ko'alia. Ko'alia. Ne'ebé fila fali ba bilaterál. Sin. Ita sei iha estabelese buat ida bolu mekanizmu bilaterál. Joint ministerial meeting, entre nivel senior official sira. Sin, sin. Uluk kedas atu halo tiha ona, maibé adia, adia hela. Índia prontuidade atu sai uluk uma-na'in, sin, sin, ba reuniaun senior official meeting. Sin. Ne'e entre DG sira, ministériu relevante sira, bazeia ba prioridade interese ne'ebé rai rua hakarak koloka. Sin. Hanesan mós ita halo ezemplu, por ezemplu, ita halo Indonézia, ZMC ho Indonézia, ou political dialogue ho Europa, ho mós nasaun sira seluk. Ne'ebé Índia, ita sei harii para konsolida didi'ak ita-nia kooperasaun bilaterál ne'e, mais orientadu, sin, ho nia target ne'ebé definidu para fó vantajen ba rai rua hotu i liu vantajen ba Timor-Leste. Ida-ne'e mekanizmu ne'e ha'u hanoin ho embaixada iha ona, sin, bele fasilita liután kontaktu, liuliu iha nivel governamentál, governu rua, estadu rua, bele diversifika liután kooperasaun bilaterál ne'ebé iha. Por ezemplu, buat ida ne'ebé mak Índia prontuidade atu halo ho ita. Sin. Ne'e mak hakarak harii IT, excellent IT, ne'e? Excellent. Atu harii, sin, atu harii ajénsia IT ida iha Timor. Sira bolu IT excellent. Ida-ne'e, excellent, prosesu tiha ona. Índia prontu para atu apoiu ita. Agora, husi ita-nia parte, mak oinsá mak atu follow up. Sin. Koordenasaun interna entre ministeriál. Sin, sin. Ministeriál ne'ebé maka ministériu relevante ne'ebé mak toma konta ba asuntu ne'e, hodi ita dudu lai prosesu. Sin. I desde tinan kotuk kedas, wainhira Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Modi konvida ita-nia Na'i Prezidente Repúblika, sin, vizita ba iha espozisaun ida ne'ebé business nian, sin, iha Gujarat, sira bolu Vibrant Gujarat. Ne'e duni mós ita-nia Na'i Prezidente konversa ho Primeiru-Ministru Modi, I Primeiru-Ministru Timor mós hatán tiha ona atu simu joven na'in 10 para atu bá halo treinamentu iha Índia. I foin daudauk ha'u to'o ba mós, ha'u follow up nafatin ho ministériu relevante iha Índia, tantu Ministériu Relasaun Esterna, ho mós ministériu ne'ebé mak tutela kaer kona-ba IT, ho sira-nia ajénsia ne'ebé kaer kona IT. Agora ema hein de'it. Ema hein de'it oinsá mak Timor-Leste mak iha liu responsabilidade atu selesiona ema na'in 10 ne'e. Hodi nune'e para ita bele kanaliza ba, i depois bele iha kedas akordu tékniku. I akordu tékniku ne'e mak bele define saida mak responsabilidade governu Índia nian, i saida mak responsabilidade governu Timor-Leste nian. Hodi nune'e para ita bele aselera lalais, buat sira ne'ebé mak loloos iha tiha ona meza, para ita bele konkretiza i implementa lalais. Ya, ne'e de'it mak ha'u bele hatete. Di'ak, interesante tebes, hanesan ohin ita mensiona sobre lobby diplomasia ne'ebé ke durante ita halo fulan neen, ita konsege fó susesu hanesan lori estudante Índia lubuk ida mai aprende ne'e. Ita hatene katak Índia nasaun ida ne'ebé ke mais avansadu mós, liuliu sira-nia nivel edukasaun. Maibé ita bele esplika uitoan por detallu sobre ita-nia lobby oinsá mak ita bele gaña konfiansa husi Índia sira bele mai aprende ka mai eskola iha ita-nia nasaun. Antes atu tama ba alin nia pergunta ne'e, ha'u esplika uluk kondisoens tanba sá maka situasaun interna iha Índia rasik. Índia liuliu kona-ba eskola médiku, eskola médiku ne'e tinan ida sira kuaze besik 2 milhões estudante mak presiza eskola atu tama universidade. 2 milhões. Ne'e númeru ida ke liu tiha fali populasaun Timor, ne'e klaru. Husi 1.4 bilhões, ne'e. Bilhões, sin. Sira-nia estudante de'it barak liu tiha fali populasaun Timor ne'e. Entaun, eskola públiku, eskola públiku, ne'e nia kadeira limitadu. Tanba sira tenke kompete. Sé mak nilai aas maka tama, hanesan mak ita halo kompetisaun mak tama UNTL. UNTL, sin. Depois mak ita hanesan fó fali subsídiu uitoan hanesan kelonggaran ba veteranu nia oan sira. Iha ne'ebá la iha veteranu nia oan. Ne'ebé kompete hotu, kompete livre. Kompete livre. Ó nilai di'ak, ó bele tama. Ne'ebé kompetitivu tebes. Entaun ida-ne'e, ne'e fatór ida. Segundu, universidade sira privadu. Ne'e eskola ida programa hanesan folin karun tebetebes. Entaun sira analiza liuliu sira ne'ebé mak ekonomia médiu mai kraik. Médiu mai kraik, sin. Entaun sira tenke buka alternativa, mas sira hotu-hotu hakarak sira-nia oan sai doutór. I família sira iha Índia laran ne'ebá, iha Índia laran tomak, hotu-hotu hakarak orgullu ida ba sira kuandu sira-nia oan feto ida ka oan mane ida sai doutór. Ida-ne'e merkadu boot ida iha, merkadu boot ida iha Índia. Entaun sira buka nasaun terseiru. Ne'ebé antes mai to'o Timor ne'e sira mós haruka, sira bolu sira-nia programa ne'e naran MBBS. Ne'ebé mobiliza estudante sira ba eskola iha liur. Entaun sira mós ba eskola ne'e iha Europa Timur sira, Europa Leste sira hanesan Georgia, hanesan Ukraina antes funu, i Estónia. Entaun eskola iha lemo-lemo iha Europa Leste ne'ebá. I depois mós nasaun viziñu sira hanesan Uzbekistan, Tajikistan, i depois mai Nepal rasik, i depois mai nasaun sira ita-nia viziñu hanesan Filipina, iha Davao. I agora sira mós hili ita mós hanesan destinasaun foun. Destinasaun foun, sin. Entaun, com certeza, ita, hanesan daudaun ita hatete ne'e, ita limitasaun ohin, nusá maka loloos ita-nia mak ba eskola ne'ebá, nusá mak sira mai eskola ne'e. Ne'ebé tanba eskola ida programa ida-ne'e karun tebetebes iha Índia. Entaun sira buka alternativa. I depois mós sira-nia emprezáriu sira, entrepreneur sira. Ne'ebé mak ema ne'e, ema sira-ne'e emprezáriu duni. Sira analiza di'ak sira-nia planu visi, sira dehan katak oke, bele la manán agora, investe lai, mas iha longu prazu sira bele manán barak liu. Entaun sira hili mós destinasaun investimentu mai Timor. Ne'e mak sira mai, sira bele kolabora ho universidade sira ne'ebé mak bele kolabora ho sira, ne'e? Entaun, kolega ida, ha'u bele mensiona nia naran, kolega naran Doktor Raza. Nia rasik mai, nia antes ne'e nia mai tiha ona, mai tiha ona Timor tinan ida antes, hodi observa. Nia halo peskiza, nia buka koordena ho ita-nia governu, koordena ho ita-nia universidade sira. Enfin, nia hetan konkordánsia atu kolabora maka partnership maka ho UCT ho UNPAZ. Entaun, iha momentu ha'u ba estabelese embaixada ne'e hanesan tempu mak hanesan. Tempu mak hanesan, Tempu mak hanesan, be ha'u mós matan tomak tan iha ne'ebá, entaun buka kolabora ho nia, entaun ita aproveita, depois ha'u husu ita-boot nia planu ba Timor ne'e atu haruka hanesan. Ha'u mós foufoun iha dúvida. Dúvida, sin. Ada be ami se hanesan ne'e ita-boot bá halo tan hanesan. Maibé nia konta nia planu, dehan katak nia mak investe buat hotu. I universidade sira iha Timor ne'e, nia parseiru sira-ne'e, prepara de'it fatin. I seluk nia mak responsabiliza hotu. Ne'ebé nia investimentu ne'e, investimentu ne'ebé nia komitmentu atu halo ne'e entre 10 até 20 milhões de dólar. Ne'e di'ak. Di'ak ba Timor-Leste. Entaun, ho nune'e ida 300 agora mai ne'e, hanesan sira bolu dehan turma primeiru, ne'e? First batch. Ne'ebé kontoin iha ne'ebá, entaun sira ha'u mós, ita mós iha prosesu estabelese embaixada, entaun ita kolabora ho sira. I sira bolu ha'u ba hanesan, halo hanesan tipu konferénsia, konferénsia ida. Para bolu inan-aman sira mai, inan-aman sira ne'ebé mak interesadu atu rejistu sira-nia oan para mai eskola iha Timor. Entaun sira mós hatete ba estudante sira-nia inan-aman sira, dehan katak orsida xefe misaun Timor-Leste nian sei mai hanesan be special guest, honor guest, hanesan tamu kehormatan, ne'e? Depois bá para ha'u bele halo palestra iha ne'ebá, kona-ba Timor. Entaun iha, bá uluk iha Chennai. Kuandu to'o iha Chennai, ema kuaze besik cento e tal, 120 ida hanesan ne'e. Mas to'o iha ne'ebá, be, señór doutór Raza nia kolega sira hatete dehan, sira mai ne'e barak mak hakarak rona de'it. Entaun na'in 10 de'it maka rejistu uluk tiha ona. Mas restu ne'e sei hakarak rona lai, mak hakarak rona lai be, ema Timor ne'e ko'alia, ita-nia bainaka husi Timor ne'e ko'alia. Ne'e ba halo palestra, ko'alia, depois ko'alia halo aprosimasaun kulturál. Hodi bá iha ne'ebá, ha'u hanesan ko'alia hanesan halimar, ne'e? Hodi bá iha ne'ebá ne'e, ema koñese imi-nia Bollywood sira hanesan be. Sira hanesan Shah Rukh Khan, hanesan Aamir Khan, Kajol. Ne'e imi-nia oin sira ne'e, imi dala ruma sira haree ne'e, oh, Kajol sira mak ne'e, ne'e sira hamnasa. Sira à vontade loos. Enfin, depois ha'u ko'alia ho ami sei dezenvolve, mas ami-nia prospek di'ak. Timor iha futuru di'ak. Maibé dezenvolvimentu hahú la'o, mezmu ami hasoru dezafiu, maibé Timor di'ak. Maibé Timor, mezmu infraestrutura, buat sira-ne'e ami sei dezenvolve, mas ami-nia nasaun ne'e bonitu tebetebes. Ne'ebé, durante ha'u halo palestra, i ha'u mós fó vídeo Timor ne'e para sira tau iha layar, tau iha be ne'e, hatudu be ita-nia poténsia turizmu sira, hanesan ita-nia rikusoin tasi nian, i hatudu mós ita-nia beleza sira, foho sira, hanesan foho Ramelau, foho Kabulaki, ita-nia munisípiu sira desde Nino Konis Santana mai to'o fronteira. Hato'o ba sira, i sira haree rai bonitu, depois sira ida tan mak interesadu mak ne'e sira haree ita, ha'u mós hatete ba sira dehan katak ami Timor ne'e 70% oin hanesan Xina, ou oin hanesan Índia. Ne'ebé sira ita-boot mós keta Índia kan. Ne'ebé buat sira-ne'e mak halo ita-nia aprosimasaun kapás. Enfin, ha'u-nia palestra hotu, kuaze sira maioria deside inan-aman sira mai hasoru dehan ami hakarak haruka ho ita-boot, di'ak tebetebes, ko'alia kapás, liafuan mesak kmanek. I ami deside rejistu ami-nia oan ba Timor. Ne'ebé sira hotu-hotu rejistu hotu kedas. Ami bá fali fatin seluk kan surat mós hanesan. Situasaun hanesan. Depois ha'u ko'alia hotu, sira hotu desididu. Depois bá fali iha Nova Delhi rasik mós hanesan. Iha New Delhi rasik mós, ida kapitál rasik mós hanesan. Foufoun na'in rua, na'in tolu de'it maka deside ona. Restu sei wait and see. Depois halo tiha palestra, sira hotu deside. Ne'ebé ikus mai, sira fó númeru mai dehan ó na'in hira mak bá. Antes sira arranka iha dezembru ne'e mai, sira fó relatóriu ba ha'u dehan, oh, sira 300 pessoas mak hakarak bá ona, hanesan turma primeiru. I agora ha'u espera tinan oin tan sei barak liután. Tinan oin mai bele entre 700 to'o 1000. Ho ita-nia kooperasaun ne'ebé ke di'ak tebes. I ha'u hanoin katak tinan lima mai sei bele 5000 e tal, bele mai eskola iha ne'e. Kuandu sira mai eskola iha ne'e, dala ruma ita-nia sosiedade balu dehan, oh, orsida imigrante domina ita-nia ne'e. Ema ne'e mai eskola, la'ós atu hela. Ne'e mak ita dehan be turizmu be longu prazu. Se nia mai iha ne'e para bele hasa'e ita-nia ekonomia. Kontribui ita-nia ekonomia. Ida-ne'e ho ita-nia ekonomia bele, hanesan daudaun sira gasta hira-hira, sira mós tenke hela durma. Ne'ebé, señór Raza nia hanesan investór, nia mós sei investe iha dormitóriu, nia mós sei halo klinik, halo klinik. I nune'e mós bele kontribui, sinkroniza ho ita-nia dezenvolvimentu setór saúde nian ne'ebé maka ita limitadu tebetebes iha, em termos teknolojia, em termos koñesimentu, mezmu ita iha doutór 1000 pessoas ne'ebé mak hetan uluk eskola iha Kuba mai. Maibé 1000 de'it ne'e mós seidauk to'o, ita liga gaba an lai ho 1000. Ita aumenta to'o 3000, 4000 para ita-nia saúde bele. Enfin, ita sei bele iha futuru, ita sei bele iha ospitál ne'ebé di'ak kualidade. Tanba ohin ita ko'alia be investimentu área turizmu ne'e. Ohin loron turizmu ne'e iha área oin, ema bolu mós health tourism. Ema bolu mós turizmu edukasaun. Ne'ebé ita dezenvolve neineik-neineik para to'o loron ida Timor-Leste mós bele dezenvolve ho setór indústria sira. Para ita-nia polítika de diversifikasaun ne'e. I la'ós depende de'it maka'as ba petróleu ho gás, maibé ita mós bele dezenvolve poténsia sira seluk, hodi bele Timor nia ekonomia bele estavel iha futuru. Di'ak, tanba kestaun de tempu, ha'u hakarak husik pergunta ikus liu ba ita sobre hanesan jerasaun foun, hanesan mós diplomata timoroan ida ne'ebé ke iha esperiénsia servisu ona iha nasaun liur sira atu hodi estabelese ita-nia embaixada sira iha nasaun liur. Oinsá ita-nia hateke ba tinan 5 oin mai entre kooperasaun Timor-Leste ho Índia nian? Ha'u hanoin ita la'ós haree de'it tinan 5 de'it, mas ita bele haree longu prazu, longu prazu. Ba to'o tinan 10. Ya. Índia, ita harii relasaun ida ne'ebé ema dehan relasaun ida ne'ebé longu prazu. Ou ita dehan karik ho inglés, lasting forever. Sin. Ya. Enkuantu mundu ne'e eziste, nasaun rua ne'e belun metin ba beibeik, i ita sei bele fahe, ne'e, ou share our experience, share our cooperation, prosperity, ba longu prazu, i Índia susesu, Timor-Leste mós susesu. Ne'e duni, ita tenke iha vizaun ida. Vizaun ida katak oinsá mak ita bele, hanesan de'it, oinsá mak ita bele atrativu, ne'e? Ou dala ruma ita mosu preokupasaun, oinsá mak ita bele relevante iha Ázia, iha rejiaun ida-ne'e. Sin. Ema la haree de'it ita husi em termos be ninia ukuran size, populasaun. Sin. Maibé ema haree ita, hateke ita, Timor-Leste ne'ebé iha dignidade, iha orgullu, i merese manán respeitu. Sin. Merese manán respeitu. Entaun, ida-ne'e ita iha hela prosesu para oinsá dezenvolve ita-nia rain ne'e di'ak, moderniza setór hotu-hotu. Hela liu infraestrutura i no mós kapitál umanu, ita tenke mantein. Hodi nune'e ita bele kolabora tanba iha kooperasaun eziste kuandu rua, sira benefísiu mútuu. Sin. Kooperasaun sei la bele la'o ba oin, ida de'it mak manán. Tanba ita-nia situasaun ita hakarak ne'e win-win situation. Sin, sin. Entaun, ho ida-ne'e mak ha'u hanoin, ita kontinua investe hanesan ita sei ko'alia karik hanesan jerasaun foun. Sin. Ita agradese ita-nia aman sira ne'ebé hamutuk ho ita desde rezisténsia mai to'o agora. Ita haree de'it mak ida pozitivu, ne'e? Sin, sin. Ita labele haree ida ne'ebé maka negativu, ne'e? Ita haree de'it mak ida pozitivu, buat ne'ebé mak sira hotu-hotu kontribui, ne'e? Ita-nia maun-boot sira ne'ebé kontribui mai to'o ida-ne'e. Restu ne'ebé mak karik hanesan frakeza, ne'e hela ba hanesan lisaun. Sin. I ita sira ne'ebé aban-bainrua sei kontinua, sei labele repete. Ita tenke halo buat ne'ebé di'ak liu. Buat ne'ebé sira la hanoin, ita sei hanoin hetan atu halo. Ne'ebé ne'e, mai ha'u hanoin katak ita hateke ba 10 anos ba oin, 5 anos ba oin. I Timor-Leste estadu sei ba oin, ita mak sei troka malu. Sin. Estadu ita harii ona RDTL, bandeira harii ona Índia, nia metin ona ba. Sin. Agora ita sira-ne'e mak oinsá mak kontinua husi jerasaun ida ba jerasaun ida, para hametin i lori Timor-Leste ninia vizaun, ne'e? Vizaun ita-nian uluk ita funu ita dehan liberta da pátria e liberta do povo. Ne'e iha tempu funu. Agora ita rai estadu ita harii tiha ona, nia objetivu mak define iha artigu 6 ne'e. Oinsá mak ita bele komplementa objetivu sira ne'ebé maka hakerek iha Konstituisaun. Sin. Lori ita-nia nasaun ba prósperu. Povu timoroan tomak moris ho dignu, i implementa planu estratéjiku ne'ebé maka definidu ona, planu de dezenvolvimentu estratéjiku ida uluk dehan 2011, 2030, agora ita to'o tiha ona 2025, 2030 hela tinan hira, hela tan tinan 5. Tinan 5, sin. Entaun ita tenke renova fali planu de dezenvolvimentu estratéjiku ne'e, hosi fali 2025 ba to'o fali 45. Sin. Ne'ebé nasaun la'o ba oin. Sin. Rai ne'e hosi jerasaun ho jerasaun. Maun balu hatete dehan sira-nia jerasaun hotu la iha ona jerasaun foun. Líder jerasaun foun la iha. Ami mai hosi jerasaun 91, Santa Cruz. Ne'ebé mai ha'u, ha'u atu hakotu hanesan ne'e. Iha inglés karik dehan hanesan ne'e. The failure of this country is not an option. La iha opsaun ba Timor-Leste atu falla. Timor-Leste tenke hamriik metin i dezenvolve ba oin. Sin. Atu dezenvolve ba oin, ita hotu-hotu mak tenke halo ita-nia knaar ho loloos. I knaar ne'ebé loloos mak ne'e, ho liafuan inglés ne'e clean and honest. Clean and honest. Servisu laran moos, fuan moos, hadomi ó-nia rain, i nasaun ne'e bele la'o ba oin. Sin. Ne'ebé futuru ha'u hanoin, ita iha ona relasaun diplomátika ho Ázia, ita ko'alia Ázia de'it. Sin. Ita loke ona ho Índia, kompleta ho ita loke iha Sudeste Aziátiku, sin, ita loke iha Ázia Leste, hanesan Japaun, Japaun i Xina i Koreia ne'e parseiru tebetebes. nasaun sira ne'ebé dezenvolvimentu high-tech. Sira high-tech, leading high-tech. Ita ohin loron ita iha Timor ita hotu-hotu uza kareta japonés nian, Japaun nian. Sin, sin. Entaun ita haruka dala ruma ha'u ko'alia ho amigu embaixadór Japaun nian, sira hulu uluk mai iha ne'e, agora ho ida ikus dehan iha ne'e ami sama Honda, Suzuki, ne'e lae, yang Suzuki. Entaun di'ak liu mak hadi'a estrada sira-ne'e para ami bele sosa ita-boot sira-nia kareta barak liután. Mas iha futuru ha'u hanoin Timor-Leste mós bele halo kareta. Karik iha futuru. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu hanoin ba oin, saida maka agora ita hanoin para bele manán barak husi Índia, maka ita haree poténsia Índia nian. Sin, sin. Iha IT, iha saúde sira para bolu pharmaceutical industry, Sin, sin. Iha seluk fali mak ita tenke hetan investimentu, dada investimentu barak husi Índia, i keta haluha mós iha área komérsiu, ekspor impor, merkadu. Merkadu boot. Mezmu Índia ne'e ho nia nasaun ne'e kontinente, maibé nia populasaun ne'e agora númeru 1 iha mundu. Mezmu sira prodús rai-laran rasik mós seidauk bele responde sira-nia nesesidade doméstiku. Entaun presiza ita mós bele haree, tanba ita iha vanila, ita iha foromungu, ita iha produtu ne'ebé ita bolu produtu orgániku, agriculture organic product. Sin, sin. Ida-ne'e mós bele haree merkadu Índia nian, hanesan mós oportunidade ba ita. Além ita tama ASEAN, oportunidade iha nasaun 10 ne'e, ou viziñu ita-nia Indonézia, maibé ita mós tenke hateke dook Índia iha sorin, Xina iha sorin, Japaun iha sorin, oinsá mak bele ho parseria ho sira hotu-hotu, inklui Índia, para bele dezenvolve ita-nia ekonomia, ita bele atinje objetivu nasionais ne'ebé ikus liu maka moris di'ak ba povu Timor-Leste tomak. Di'ak, dala tan, lori ekipa Tatoli tomak, la haluha hato'o obrigadu no agradese tanba ita bele husik hela ita-nia tempu hodi bele mai esplika sobre prosesu estabelesimentu ita-nia embaixada iha Índia no mós, ao mesmo tempo, ko'alia mós kona-ba lobby diplomasia sira ne'ebé ke durante ne'e ita halo iha liur. Obrigadu. Dala tan obrigadu. Obrigadu barak ba ita-boot nia konvite. Di'ak. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu. Ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.